Tunit pala ga bom nong kit sile January tarik som lenil ako na se ikekete le mitam tan hello do ama han solfa training dunga hin ko wa le kha hin pe leyan le kha hin pe lo thel ha kit lo min ta san ta ka be solfa training basic be modulator be kasap do thena deuti ikekete hin ko Wallo thela hello tuni la ka hil de hin iti ka hong kilowan sap do theve modulator ito ma ka hil de hin ile ka kil dan ho dong apat sai chan na veven la lunglut te na kila to ako teng det dut wa tan yang hin ko yang la ka chi de tan ta Hello guys, patisan na nga even lang. Ikekete hi tunla solfa. Ikaw dungyo wa ka hilgot he wa nga he. Dei bang ta ha o ha man thelo. Ka them khat wang het. Do re ti tao ngo re. Mi do bang re yong do Niyong do gilagit sa akin. Talom loman. Da. Nahil masapahan, nahil solhin hita. Oh. Ray. Ni. Tu santau. Saptau. Hey ha. Ka la ne ho chu chapang ho tambal wa ho iti ni su no ka ko samo ne taksen do re mi do re mi tang mi na ho nun bol kit he taw go do re mi as talop lo mi do re Icong narwas mi do re mi hey ha ta in mai hong bol kit ha mi hil long ngai thế le yep Sampatah. Zong lisan gol hi akal.